Saluton al ĉiuj, jen Evildea, via dio. So today I'm gonna tell you the story about a time I punched an Esperantist in the balls. You're the ones who are catching up to us cool cats, man. Like, cool cats, that's probably the worst word in the world to actually use. That's disgusting. Don't you ever say cool cats. And he's sitting here, his crutch is right here, and I'm just like... Mi denove sentis grandan premon sur mia kapo, kaj mi vekiĝis kaj denove la feka kato estas sur mia kapo, kaj mi pensas, kial la fek, vere? Mi manĝos ĝin. Oh! Hodiaŭ mi estas ĉi tie kun mia plej bona esperantista amiko, ĉar li ne estas plej bona amiko, simple estas plej bona esperantista amiko. Ĉu vere vi ne volas vidi ĉi tiun belan vizaĝon? Jes, via vizaĝo. Denove, ĉiuj el ili pensas, ke mi parolas la hispanan. Fek! Hi. Hi. Say saluton. Saluton? Everyone, say saluton. Saluton! Yeah! And then you got Esperanto, which is like a fully created, artificially designed language. It's like the friggin' Borg of languages type of thing. Mi iris al la malantaŭa parto de la konstruaĵo kaj mi komencis grimpi la muron ĝis la fenestro de la salono. Sed mi povis tra miaj larmoj vidis la vizaĝon de mia frato, kaj li staris tiel. Kaj kompreneble, mi neniam povus forgesi tiun vizaĝon. Mi tuj vidis la aĉulinon en la mezo de la ĉambro kun miaj lumdiskegoj enmane, kaj ŝi sidis tie tiel. Come here, my brother. We are the ones, we are the gods amongst the minions type of thing. Plejparto de viaj komentoj estas tre afablaj kaj interesaj, sed kelkaj el vi fakte estas kaculoj, grandaj kaculoj. And if you love board games, it's okay. I'm not saying that board games suck in any fashion or anything. I'm not biased or discriminative against board game players. I just generally don't like to be in the same room as them. Kaj mi vidos vin en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin, kaj mi batos vin per stango. Kaj mi ne mensogos pri tio. Mi vere batos vin. Ĉu vi ĉiuj estas frenezaj? Vere? Ne, dankon, dankon. Revenu, mi esperas.